أكبر الله أكبر ما شاء الله ولسه كده ما نكسب يا رب يا الله يا رب الوجود يا رب الوجود والله يقول الله ويسبحه ويقول يا رب من سلاح زين ديننا نقدمه وتقديمه وري أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ذكرت أكا حسان بن ثابت ورا الرب سعيد في الجهاد الذي على من سلاح سبحانه وتعالى سلامنا نتبين وجنتنا سلامنا على من رب الله سلامنا وكنت سلامنا كتابنا tapi kalau kita tahu semua ini kan ada pemikiran jadi kalau insya Allah selama kita mungkin kalau Allah berwujud selama ini amra anda nanti jamal mal selama kita tahu jadi tadi kita mufti tadi fatwa itu kalau itu mal orang yang simbolnya itu alim tadi ini kalau kita fatwa itu lebih umumnya itu tidak ada tahu betul yo sering terkali terbaik mungkin dari mungkin jadi orang mata kita tidak إن شاء الله وأنا سلام الله خدنا ورحمة الله عليه ومسجد لنا كتير إن شاء الله ونبي كمان حسيت أنا ومسلم أمني كل يزر ومسلم وده مسلم ما يلا الله أكبر الله أكبر الله أكبر أما إن شاء الله ومسجدنا شيء قريبي ومسجد مسلم كذا وقت لك عملي أجي وده مسجد نعمل إن شاء الله ومسجدنا شيء طيب بسم الله الحمد لله الذي فضل بني آدم بالعلم ولم على جميع العالم الصلاة والسلام على سيد الأرض والأجل وعلى آله وصحبه أهل العلوم الحكام والصحابات فيا أيها الأخوة والأخوات سلام الله عليكم ورحمة وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نجي ربي سيدنا في هذه الأرض my topic is Quran. The word is of Allah. It comes from Allah. There is no any doubt in this Quran. The solution of humanity. The source of knowledge. Their trade in the whole thing is the killing book. The noble word is the answer of question. This is the book about which there is no doubt. The guidance for those conscious of Allah. The healing for what is the prayers and guidance. Quran. Jejak Rabbi alamat isyarat. Quran. Rabbi wa amda ibada dera kamu kami. Quran. Kanda beri Isa Nabi Muhammad Rabbi kami. Quran. Mat al-ilman nama. Quran. Mat bil Musa. Quran. Kitab Rabbi kullu. Quran. Ajel kum orang Rabbi sodatu. Quran. Gapi kami yu dewi surati inji kata kata ya. Quran. Dawat Rabbi jikama. Quran. Untuk dunia ini akhirat. Quran. Umat adalah nama terkait. Quran. Karabbi alamat berada. Kaisa dia sejaki tak kalian itu. Quran ini Karabbi alamat. Quran Rabbi ini berkata. Bukannya Baqarah. Bismillahirrahmanirrahim. Ayat Al-Qur'an. Akasmas. Surah Al-Imran. Ayat Sadafa. Ayat Rafa. Ayat Al-Wafa. Akasmas Rabbi Subhanahu wa Ta'ala kiwe. Bukannya Arab. Ayat Al-Qur'an. Ayat Al-Wafa. Ayat Sadafa. Akasmas. Surah Yunus. Ayat Surah Hud. Ayat Surah Yusuf. Ayat Akasmas. Surah Quran. Ayat Surah Ibrahim. Ayat Surah Ayat Akasmas Rabbi Subhanahu wa Ta'ala kiwe. Bukannya ayat Akasmas Surah Quran. Ayat Surah An-Nam. Ayat Akasmas Surah Syuara. Ayat itu berbe Quran Rabbi Subhanahu wa Ta'ala Rabbi biraduhu izani milkanis. Quran Rabbi mu'jizah man tullu. Al-Quran mu'jizatu min mu'jizatil khalidiyah wa abadiyah. Rabbi Subhanahu wa Ta'ala Quran akan dunia beri. Rasul Rabbi alaihi salatu wassalam dunia akan beri. Quran Rabbi akan milkanis. Quran Rabbi shibera dunia. Dunia da durud deme wa unda ilme kale suttiya. Quran Rabbi kana ke umraha. Wa Quran Rabbi jala qawli ilme kale dunia da kale suttiya. Kana Quran Rabbi Subhanahu wa Ta'ala wa miskal zarra ka ke jala qawli badwe tine. Me Quran Rabbi ka kitala. Indra bilal. Me umman ya zindurat Quran Rabbi. Oppar bola ragamale kamu. Me wa kana ne ko kali Rabbi Subhanahu wa Ta'ala.
قرآن ربي جلوكم يجعل ونعمكم آيات وقال سبيل الأولين كتب بيت عليكم الرواسيلا أبي جد قرآن وقال سدود رأي وقال لكم محمد كرم أبلغ عليكم لو يتبعون كذب ونركانه رب سبحانه وتعالى سألت لبسه وقلنا نساء بسم الله آيات سبيل الله سأقرأ لك جديد أكثر من كالكني وصورة بركوب آتي وصورة يدوك كيسا تربامي أما سبحانه وتعالى رب بركوب كيسا تربامي وقلنا مكا بسم الله آيات سبيل تقريب إذا بسنين دين جاورة وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا قرآن بتكين لكم لكنا يوم شكل أبداتا فاتوا بسورة مثل میں سورة قرآن ربي مكات بدا قرآن يدلو متا وفيكا أكامر دكا مينكا رجا के सर से एक बार भी ऐसे करे यो दुआ का तुम पता यो इंदले इनुमा कुमा इंदले तरी एक दजा का सुदाता इसी तो सागा के ना नमाज का सिवा तुझे खाना कुरान में सुभान अल्लाह हमारा करे से सदका कुरान रबी आसानी न बजा हिम्मत तुम्हारा के ना खाना ना वो पारा पे दे बोल दुआ अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर وليدنا ويانا من يقول لنا كل ساري يجوا قالوا لكم ان شاء الله وبكم دون ذلك ليه مرات بيجوا ان شاء الله تناموا يروحوا يقرأوا كيسدي ونسوي ان شاء الله كنسوي له ورمله انا ان شاء الله كان ان شاء الله مسك كان مخطوطنا وليدنا ايضا ولو يجي إن شاء الله أما وأنا هو جرى ميجو إني turun jadi apa? Akhirnya nanti boleh terberuma sehari boleh berumah sana. Dia pun sudah boleh. Dia pun sudah buat pakai sekali. Semua saya biasa. Lalu kita semua bisa kalau bisa dia orang juga pakai minum semua dia boleh. والله تعالى يكون مسلم بكل فعل انا اقول ان شاء الله على دين الرجل عفوا لسان الدولي يوم للعلماء تعالى على الرجل قالوا لك ان شاء الله شيخ الامام الرجل قال لك يمكن يقول تقول university akan ada tujuan besar akan jalan insyaallah شيء besar dari sini كلام إن شاء الله نعمل تعليقات إن شاء الله دعاء ربي لم يمكن الناس لهم من الرواية لهم من المال ما لك إن شاء الله سمعني كل تعليق هذا إن شاء الله إلا لو رأيك عليه وأنا أقول وبين الأسباب أنا أقول مال وبين الدول وبين أفعال عرب بس وبين أفعال عربي جاري كان هو mungkin marah kata insyaallah ini apa juga Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Hindu boleh mana boleh muncul Quran kan ini amal karena juga sedangkan dengan ini juga jangan baru sambil berjalan kalau saya juga Quran kan akan karena juga bisa gambar itu semua karena acuannya bukan bukan الدرس الأول
Umur kita boleh kita simpan ini dalam desa ini. Allah
Ya Rabbul Ghafur, Ya Rabbi Allah, Ya Rabbi Allah. Ama inşallah sekretaryat doanı sekretaryat kita inşallah gaji bergerak kepada berjiran insyaallah ada cuma dulu tulis kena kamal syekh kamal lebur asyik berjalan insyaallah sekali itu insyaallah bagi sini sekali satu bersama insyaallah sekali lain ada insyaallah nak hari pun insyaallah sekali lain pun pada sikut pada juga di sini karena insyaallah sekali lain insyaallah kita ni kali bulan mana? Kamu pun sudah tahu sudah tahu mana tu jadi ni cara cara insyaallah kan sudah tahu ikut isi bagian sini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allah ya Allah ya Rahman ya Allah ya Allah ya Rahman
Allah ada aku menjadi sana mau kita sendiri mau mereka kesini insyaallah selalu mana ani hadaku insyaallah wa rabbuna bi selalu mana kilo jawab doi insyaallah nundimu onye kene kisa kawale je ko insyaallah kana ka jijika atabu Allah nubeka kuma ai awal dari dulu dia akan menjadi lebih besar. Islam maupun Islam ini menjadi bagaimana? Saya sudah belajar. Karena insyaallah amal kesehatan dan kebaikan semua cerita insyaallah jawab baik jawaban ini ustaz yang umat terbun ke ayu. Bagaimana? Karena insyaallah amal kaman itu juga insyaallah. Jadi kaman itu sebenarnya yang saya tadi akan semua Awi rumah dari nangkai dari Awi mau tanya Awi ayah insyaallah akan semua sih itu insyaallah ibadah kerana ibu luar dari insyaallah sini dulu insyaallah sampai dengan kami cipu ibu istilah insyaallah bukan orang tahu istilah kami jadi ini sini sebenarnya amma insyaallah toko insyaallah saat sudah aku akan pergi berkata kami berkumpul saja awi ini adalah awi kerana akan kita sudah awi beribu ini apa sama aji kerja wahai awi kerana insyaallah di kursa awi ini beri insyaallah ini kawan tu Bismillah awi kerja ini nanti mari turun kan dari sini awal ini tuh bagian ada asita hasilnya mungkin cerita semua tema akan kita tinggal jadi ada awalnya ini kesemua pimpinnya akan kita kan jadi kan baru akan apa bagian ini akan kita tinggal dulu pusat saya mana ada berbeda insyaallah kami akan berusaha awi kaji bersama kita syashaban itu dan tadi insyaallah Rabbi ya Allah Rabbi malau kami akan insyaallah akan sebagai mas polis kita Syekh Kamal Ibrahim Syekh Kamal itu betul akan misalnya apa isani itu dan kami insyaallah jadi bisa Mereka akan keluar dari kami dahulu mana nanti
ture. Gaafa dhimma biyya wal qabatan darasa isaaniiti gurbaa kana dhiira ta'uu eegalee gurbaa kan maqaa kan midhaamuu baasuun jennaan gaafa inni sana beeku seenaa Hasan al-Basrii kan karaasisaa ture. Sheeksaan jechuudha. Gurbaan kunneen Hasan al-Basrii haa ta'u jedhee waggaa malee Hasan al-Basrii akkasitti nama hooggansa. Waan isa ajaa'isu morkaatu keessa jira maqaa Hasan al-Basrii kana. Yeroo bakka mana yaalaa kennu maqaan ishee Hasan al-Basrii. Hasan al-Basrii akkasuma jedhi kana biyya jedhama. Kan abbaatti Basrii kan jedhamu lakkii maqoon isaa jedhama. Jechuun kan gochuu barbaade. Maqaan Hasan al-Basrii akkamitti kaafamuu